Azul, azul, akka tettwalim, ula d la presse tewwi-d ɣef lmatch n yiḍelli gar la JSK akked CSC, terbeḥ CSC yiwen yiswi ɣer ulac, anda umbeɛd wwin-d ɣef les trois penalties, trois penalties non sifflés font polémique à Constantine, la JSK exige une enquête. Ah, l'enquête, l'enquête. Ould Ali interpelle la FAF et la LFP. Ça ne peut pas continuer comme ça. Lḥaqiqa, nekkni ad t-id-nini balak uqbel wiyiḍ akkit, ama d lebɣi d CSC ara sanctionnin, xaṭer intimidin l'arbitre, mbeɛd mi yexdem, mi yefka carton rouge i yiwen ujewwer n CSC, intimidin-t les responsables, les joueurs, zzin-as akkit, yiwen n arbitre ad yili ḥala-nni, c'est normal ad yagad. Voilà d acu yeḍran. Tanemmirt-nwen, ad d-nuɣal, mazal ad d-nuɣal ɣef temsalt-agi n lweqt ideg Lmuludya. Ha-t-an Lmuludya nettat trebbeḥ, attan d tamezwarut, avec trois matchs en retard. Tanemmirt-nwen, ar tufat.